Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatil qabul wa tamami kulli salam ma'mulu ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila arwah jami'al ibadil kiram was-sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'ina ila yaumiddin. Khususan ala ruh sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari wa Syekhina wa murabi arwahina mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani Al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim. Summa ila arwah jami' masyayikhina muallimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zawil huquqi alaina ajma'in. Summa ila arwah jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Anna Allah al-Karim yataghashana wa taghasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Fa in qulta ad-daruriyu minal qismil awwali at-ta'allumu bi fawatil muhtaji ilaihi dunal ghadabi. Faman lahu syatun masalan wa hiya qutuhu famatat la yaghdabu ala ahadin wa in kana yahsulu fihi karahatun wa laysa min darurati kulli karahatin ghadabun. Fa innal insana yata'allamu bil fasdi wal hijamati wa la yaghdabu 'alal fasadi wal hijami. Faman ghalaba 'alaihi tauhidu hatta yaral asya'a kullaha biyadillahi wa minhu fala yaghdabu 'ala ahadin min khalqihi idh yarahum musakharina fi qabdati qudratihi kal qalami fi yadil katibi. Fa in qulta, maka apabila engkau berkata ad-daruriyu, yang paling penting, minal qismil awali, daripada bahagian yang pertama, at-ta'allumu, yaitu merasa sakit, bi fawatil muhtaji ilaihi, dengan kehilangan sesuatu yang berhajat ia kepadanya, dunal ghadabi, tiada marah. Faman lahu syatun masalan, maka barang siapa baginya kambing atau domba, umpamanya, wahyaqutuhu, dan itu adalah makanan pokoknya, famatat, maka mati kambingnya tadi, la yaghdabu, tiada marah dia, ala ahadin, atas seseorang, wa in kana yahsulu lahu fihi karahatun, walaupun adalah hasil padanya kebencian. Walaysa min darurati kulli karahatin ghadabun, dan tiadalah daripada kepastian, kedaruratan, kepentingan daripada tiap-tiap benci itu ghadabun, marah. Pada pelajaran yang terdahulu, Imam Al-Ghazali rahimahullah itu menjelaskan bahwasanya marah itu sangat berkaitan dengan cinta dan benci. Marah itu sangat berkaitan dengan cinta dan benci.
ketika sesuatu nang kita cintai diambil orang, maka kita marah. Tetapi sesuatu nang kita benci diambil orang, itu kita kada marah. Sesuatu nang kita benci didatangkan orang kepada kita, marah. Sesuatu nang kita cintai didatangkan lawan kita kada marah, kita senang. Walhasil tadi kesimpulannya aja, marah itu berkaitan dengan cinta, atau menolak ditambah cinta dan benci. Nah cuma ujar Imam Ghazali pulang bahwa nang dicintai manusia ini ternyata ada nang penting, ada nang kada penting. Sabujurannya tah. Nang penting itu seperti makanan pokok, seperti pakaian gasan menutup aurat kita, seperti tempat tinggal gasan berlindung kita daripada panas dan hujan. Itu penting. Tetapi banyak perkara-perkara nang kada penting tetapi kita cintai juga. Nah inilah juga karena nang menyebabkan kita marah ketika misalnya diambil orang. Nah, jadi pelajarannya kurangi nang dicintai, terutama nang sebenarnya kada penting, seperti harta nang berlebih-lebihan, dan seperti jabatan nang sebenarnya kada diperlukan, kada mengganggu lah kelangsungan hidup kita seandainya kita kada memiliki. Nah lalu nang dicintai, nang memang penting tadi itu otomatis marah kita. Nah, dan itu wajar, itu sabujurnya itu marah itu wajar. Ketika makanan nang gasan keperluan hidup kita misalnya diambil orang, lalu timbul marah. Baju nang menutup aurat kita diambil orang, itu marah, itu wajar. Cuma disuruh kita untuk mengendalikan marah, bukan untuk menghilangkan marah. Jadi marah di situ kada kawa dihilangkan, tetapi kayak apa caranya supaya kita mengendalikan, jangan kita melampiaskan marah kecuali sesuai dengan tuntunan syariat. Adapun pada perkara-perkara yang kada penting tadi, nah di situ bisa dihilangkan sama sekali marahnya, dan kada perlu kita marah, bahkan hilangkan marah amunnya kawa, walaupun amunnya sulit tadi minimal tadi sama ditekan marahnya, dan dikendalikan marahnya, kada dilampiaskan marahnya. Caranya yaitu dengan menghilangkan cinta kepada nang kada penting itu, atau minimal mengurangi cinta. Nah itu selesai sebenarnya sudah permasalahan itu tah. Jadi sudah kita pahami penyebab marah, dan kemudian solusinya lah. Nah lalu cuma masih ada lagi pertanyaan, masih ada lagi permasalahan. Nah disinilah nang sedang kita pelajari hari ini. Fa in qulta, maka apabila engkau berkata, ad-daruriyu, jadi ini ada satu pendapat bahwa sebenarnya yang paling penting minal qismil awal, daripada bahagian yang pertama. Nah maksudnya bahagian pertama itu sesuatu nang kita cintai dan memang itu penting, memang penting, daruri, seperti sandang, pangan, papan. Nah itu tadi makanan pokok, pakaian, tempat tinggal, dan sesuatu yang memang benar-benar kita perlukan, atau bahkan diperlukan oleh sebahagian, walaupun sebahagian orang kada perlu, seperti cangkul bagi petani, seperti alat memancing bagi nelayan, dan seterusnya lah orang-orang yang memang memerlukan, seperti kitab bagi para ulama. Tetapi ada yang berpendapat sebenarnya yang penting daripada bahagian yang pertama itu at-ta'allum. Yang penting dari bahagian yang pertama, sesuatu yang kita cinta itu adalah sakit. Bifawatil muhtaji ilai, ketika kehilangan nang dia berhajat kepadanya. Jadi kita memang berhajat kepadanya lalu hilang. Tadi makanan pokok kita diambil orang, kan hilang makanan kita, pakaian kita nang kita jamur, padahal ini gasan menutup aurat kita lalu dicuntan maling. Itu nang penting, ujar pendapatnya ini adalah kesakitan, kesedihan dengan kehilangan sesuatu nang kita perlukan,
Dunal ghadab, bukan marah. Kan nang tadi dipadahkan penyebab marah kehilangan sesuatu nang kita cintai, dan nang kita cintai itu memang sangat penting, itu lalu marah. Nah, lalu ada pendapat itu kada mesti harus marah, tetapi kalau sakit iya, kalau marah kada tanto kayak itu. Lalu diambil contoh faman lahu syatun, barang siapa baginya adalah, barang siapa memiliki seekor kambing, masalan umpamanya benar aja nih, bisa aja bahkan kita ganti beras, karena bagi kita mungkin makanan pokok kita itu malah beras. Kalau orang di Arab itu bisa aja makanan pokoknya itu kambing. Kambing itu sebagai makanan pokoknya, kadang-kadang makan kambing aja cukup aja sudah lawan kurma. Jarang-jarang lawan menyatakan ada, hanya lawan roti. Jadi orang di Arab itu bisa aja makannya itu daging, bisa makan roti, bisa makan kurma benar aja, bisa, semuanya itu bisa disebut makanan pokok. Adapun kita itu kayak kambing itu model lauknya benar aja, iwaknya benar aja, talu, ayam. Ada ini bisa mereka itu sebagai kut, itu makanan pokoknya itu dasar kambing. Kambing itulah nang jadi makanan, pagi makan kambing, siang makan kambing. Itu bisa kayak itu tanpa bertambah nasi. Bahkan nasi mungkin mereka kada kenal, karena paling-paling kadang-kadang ditambah pakai roti. Faman lahu syatun, maka barang siapa punya kambing umpamanya, wahya kutuhu, dan kambing itu makanan pokoknya, famatat, lalu ternyata kambingnya mati. Maksudnya mati saurangnya, mati karena garing, mati karena penyakit, atau mati karena tagugur kah, mati karena kecelakaan apapun. La yaghdabu, dia tiada marah ala ahadin. Wa in kana yahsulu fihi karahatun, walaupun hasil padanya itu karahatun. Karahah tadi ya kebencian, kada senang. Ya tadi sedih. Sedihnya kematian, tetapi kada mesti harus marah. Jadi ini model seakan-akan membantah pengarangnya tadi, penjelasan daripada Imam Ghazali bahwa orang apabila kehilangan sesuatu nang dicintainya itu marah itu timbul karena kehilangan nang dicintai. Nah, lalu di sini ada pendapat kada mesti harus marah kehilangan nang dicintai itu. Kalau sedih ya, kalau sakit ya, kalau kada senang ya. Walaisa min darurati, dan tiadalah daripada kepentingan atau kepastian kulli karahatin, setiap nang kita benci itu ghadabun, kada mesti harus marah. Nah, lalu itu contoh pertama, dalil pertama orang beisian kambingnya mati, sedih tapi kada marah. Dalil kedua, fa innal insana yata'allamu bil fasdi wal hijamati. Kemudian nang contoh kedua, maka sesungguhnya manusia itu merasa sakit ketika di al-fasdu, disuntik lah, atau di al-fasdu itu kan di apa ngarannya, di buang darah juga telah. Wal hijamah, hijamah itu kan dibekam, sama aja buang darah juga, atau cuma beda caranya aja. Al-fasdu itu biasa di apa ngarannya, diiris urat salah satu urat, apakah ngarannya itu urat di betis lah, biasanya membuangi darah kotor juga tujuannya. Adapun hijamah itu kan ditusuk-tusuk pakai jarum, lalu diisap keluar darah juga. Walhasil kedua-duanya itu buang darah kotor. Itu kesakitan, kita merasa sakit, ya ta'allamu bil fasdi, dengan al-fasdu itu sakit, dengan al-hijamah, dengan bekam itu pun sakit. Tetapi wala yaghdabu, dia tiada marah alal fasadi, atas tukang fasdu, wal hajjam, dan tukang bekam. Faman ghalaba alaihi. Nah, lalu nang ketiga, jadi itu dua dalil sudah telah. Orang besuntik lah, atau bahasa kita ini itulah kalau di zaman ini, atau tadi bekam masih ada, al-fasdu masih ada, cuma jarang-jarang. Atau disuntik sakit, kita kada marah lawan nang tukang suntik. Faman ghalaba alaihi tauhidu. Nah, ini pulang dalil nang ketiga nih, bahwa kada mesti harus marah. Maka barang siapa mengerasi atau kuat atasnya at-tauhidu,
tauhid, pandangan mengesahkan Allah. Hatta yara al-asya'a kullaha, sehingga dia melihat segala sesuatu keseluruhannya biyadillah, itu di dalam kekuasaan Allah, wa minhu, dan daripada Allah. Fala yaghdabu, maka tiada marah dia ala ahadin min khalqih, atas seorang pun daripada makhluknya. Ghalaba, tapi nya disinilah faman ghalaba, barang siapa mengerasi atasnya at-tauhidu oleh tauhid. Tauhid itu kan ada 3 macam lah tauhid lah. Ada tauhidul af'al, ada tauhidus sifat, ada tauhiduz zat. Kalau kita belajar sifat 20 tuh kayak itu. Wahdaniyat artinya esa. Pada zatnya esa, pada sifatnya esa, pada PL-nya. Nah, lalu nang ini sudah menguasai dirinya. Nah, kita ambil aja tauhid af'al, menguasai diri seseorang sehingga inya kada melihat setiap gerak, setiap diam, setiap perbuatan, kecuali itu dibalik semua itu Allah nang ampun perbuatan. Nah, barang siapa dirinya dikuasai oleh pandangannya itu sudah dikuasai oleh tauhidul af'al, maka dia melihat segala sesuatu itu yaral asya'a hatta yaral asya'a kullaha biyadillah wa minhu. Itu nang ampun gerakan Allah, nang mahandaki Allah. Kayak itu maksudnya tak. Jadi di situ nang biyadillah itu, biyadillah tadi artinya ampun perbuatan Allah, minhu nang mahandaki iradatnya Allah taala, kudratnya Allah taala, ilmunya Allah taala. Itu fala yadhabu, dia tidak akan marah karenanya melihat manusia itu kada ada daya upaya apa-apa. Jadi walau misalnya tadi ada orang zalim lawan inya, ada orang jahat lawan inya kada sarik lawan orang itu, kada ada marah. Kenapa? Karena tahu ini alat benar aja nang kada ada daya upaya apa-apa, digarakakan, didiamakan oleh Allah, ini ujian dari Allah, sementara Allah adalah kekasih. Dan perbuatan Allah bala dari Allah itu tanda cinta. Idza ahabballahu 'abdan ibtala, makanya kada marah. Nah ini tadi kayak apa maksudnya amun kita kayak ini, seakan-akan ada kontradiksi, ada pertentangan lawan pernyataan Imam Ghazali nang terdahulu bahwa marah itu berkaitan dengan benci, dengan cinta. Tetapi di sini malah apabila orang di tauhid misalnya pandangannya itu kada ada marah lagi, walau misalnya diambil orang. Jadi contoh tadi kambing, kita biasain kambing, sementara kambing ini makanan pokok kita, kambing mati kita kada marah. Kenapa? Karena tahu siapa nama mati akan lain pada Allah. Tetapi ketika kambing kita dicuntan orang, kita pun kada marah juga, karena sama aja sebujurnya nang mematiakan kambing Allah, nang menghilangakan kambing tadi bukan maling juga, hakikatnya Allah juga mengambil, itu lain rajaki kita. Sama kada marah. Nah kayak apa ini komentar Imam Ghazali tadi, kayak apa penjelasannya. Idh yarahum, dia kada marah lawan maling tadi misalnya, karena dia melihat mereka itu makhluk barataan, termasuk maling contohnya tadi, musakharin, mereka itu sebenarnya ditundukkan fi qabdati, di dalam genggaman kudratnya Allah subhanahu wa ta'ala, kal qalami fi yadil katib, seperti pulpen, pensil di tangan orang nang manulis. Jadi pulpen itu apapun yang ditulis oleh pulpen itu kada ada sangkut paut lawan si pulpen, dalam artian si pulpen kada salah, si pulpen kada bujur, inya kada tahu apa-apa, inya kada ada daya apa-apa. Ada di jilid 1 rasanya telah waktu kita di jilid Ihya juga, Ihya jilid 1 waktu mempelajari akidah. Kitab Aqaidul Qawaid. Itu adalah diumpamakan model kayak samut, bekurayap di atas kertas. Nang di kertas itu kertas putih,
tetapi hibak, curitan macam-macam ada tulisan. Nah, lalu di situ ada sebatang pena, ngarannya pena kalau orang bare itulah alat menulis atau pulpen lah, pensel. Jadi lalu si Samud ini model kayak protes, cuma ini ngarannya apa? Ya karangan benar aja lah, ada-adakan cuma untuk mengambil pelajaran, perumpamaan benar aja nah. Jadi ujar Samud, wahai pena, ini kertas nih bersih putih, kenapa maka ikam rigate? Ya udah, kenapa maka ikam curit-curit habis inya nah, bacurit-curit bahirang-hirang kayak nah. Kenapa maka ikam marigate kertas? Lalu ujar pena, jangan salahkan aku. Nah kayak itu kata-kata pena ta. Karena aku ini adalah makhluk nang kada berdaya. Aku ini asalnya adalah sebatang pohon bambu, sebatang pohon paring nang berada di pinggir sawah. Dan tiba-tiba aja ada datang seseorang, lalu ditabangnya aku, lalu ditatak-tataknya aku, lalu dirautnya aku, lalu dicuringinya aku, lalu dicalapnya aku, ditintah, lalu dicurit-curitakannya aku di sini. Masa aku nang salah? Aku demikian tenangnya bersama dengan saudara-saudaraku di pinggir sawah. Jadi pang ujar Samud, jika hendak menyalahkan salahkan tuna tangan. Kan kayak itu kisahnya tuh, itu tanda bahwa kalam itu kan ada daya upaya apa-apa, takuni tangan. Jadi lalu Samud ini tadi memandiri tangan, ujar Samud, wahai tangan, kenapa maka ikam menatak-natak paring, merawat dan seterusnya sampai ikam mencoret-coret jadi kertas nang putih, dahulunya bersih sekarang rigat, itu gara-gara ikam. Apa jawaban tangan? Ujar tangan, aku ini cuma adalah kumpulan daripada daging, tulang, darah, urat-urat, nang kada ada daya upaya apa-apa. Tetapi nang jadi aku bergerak toh karena ada sesuatu nang menggerakkan aku. Karena aku ini ranai aja sebenarnya tanang beranai, tiba-tiba aja bergerak itu karena ada nang menggerakkan. Apa nang menggerakkan ikam wahai tangan? Ngarannya tenaga. Nah, jadi bukan tangan itu alat benar aja, jadi nang menjadikan tangan bergerak itu karena ada tenaga. Nah tenaga itu walau kada kelihatan itu adalah satu kekuatan nang berada di dalam tubuh. Jadi hendak menyalahkan salahkan tenaga, ujar si tangan dada. Lalu dicariilah pulang. Nah, jadi ini kisah benar aja nih lah. Cuma kayaknya dari sini kita dapat ilmu. Ujar tangan dada, ujar Samud, wahai tenaga, kenapa maka ikam menggerakkan tangan? Nah, sehingga inya menebang paring dan seterusnya sampai mencoret-coret kertas. Napa jawaban si tenaga? Ujar si tenaga itu, aku ini memang adalah model kayak apa ngarannya, model kayak satruman lah, jaka kayak di betrai itu. Nah, itu kada bergerak kecuali memang ada perintah, ada nang memerintah aku bergerak. Jadi ditakuni pulang, napa nang memerintah? Itu kalau bahasa kita ngarannya handak, iradah. Jadi tenaga itu sesuatu nang memang mampu menggerakkan, tetapi nya kada menggerakkan kecuali ada perintah. Napa nang memerintah? Yaitu handak ngarannya. Nah, jadi amunnya tadi nang ngaran tenaga tadi itu kalau bahasa Arabnya kita ulah ngarannya kudrat. Kudrat itu diperintah oleh iradat. Jadi ketika handak, nah dan kuat kehendaknya, maka handak inilah nang memerintah. Kudrat tadi tenaga, maka tenaga itulah nang menggerakkan tangan. Jadi ujar si tenaga, bukan aku nang salah tapi si handak tuh nang salah. Nah, karena apa makainya handak? Lalu ditakuni pulang nang ngaran handak nah. Wahai handak, kenapa makai ikam handak? Nah, kayak gitu. Ujar si handak, aku ini pun kadang asal handak benar aja, ada asal usul kenapa ya maka handak. Coba kita pikirkan aja lah. Kita nih asalnya di kamar, lalu kita berjalan ke dapur, lalu mengambil piring, lalu membuka panci, lalu mengaut nasi. Nah itu kisahnya tak. Kenapa maka berjalan, maka mengambil piring, mengaut nasi, lalu makan? Karena kita hendak makan. Kenapa maka hendak makan? Dan alasannya karena kita merasa lapar dan tahu bahwa lapar itu akan hilang dengan makan, dan tahu
bahwa makanan ada di dapur, dan tahu amunnya kada didatangi kada mungkin makanan datang saurangnya dan seterusnya. Jadi sama dengannya ringkasnya tahu tadi ini tahu nang lain tempe. Nah, ilmu. Jadi iradat itu timbul karena perintah daripada ilmu. Ilmu memerintah iradat, iradat memerintah kudrat. Ini nang baharu aja nah kita masih kepada nang baharu nih hamba. Nah, ilmunya hamba, iradatnya hamba, kudratnya hamba, baharu barataan. Lalu ditakuni pulang oleh si Samud si ilmu nih, kenapa maka ikam memerintah iradat dan seterusnya. Nah, apa jawaban ilmu? Kam tahulah ilmu nih, aku nih asalnya dari mana? Ujar ilmu tah. Kam tahulah asalnya dari mana? Coba kita perhatian di hati kita tah. Asalnya ilmu kita atau tahu kita tuh datang dari mana? Hati kita itu seakan-akan papan tulis kosong. Asalnya atau seakan-akan papan tulis kosong. Itu artinya kita kada tahu apa-apa ketika kita keluar dari dalam parut ibu. Kita kada tahu apa-apa. Tetapi kenapa maka kita tahu tadi macam-macam nang kita ketahui tahu bahwa ini rasa nang kada nyaman di parut ini ngarannya lapar. Dan lapar ini bisa hilang dengan makan. Dan ada makanan di dapur, dan seterusnya tadi sampai kita berjalan. Datang di mana itu? Jadi seakan-akan itu ada tulisan-tulisan nang asalnya tadi kosong papan tulis kita, lalu sekarang banyak tulisan-tulisan. Dari mana tulisan-tulisan itu? Ringkasnya aja itu adalah datang dari Allah. Itu sudah hakikat, walaupun secara zahir kita belajar, kita membaca, kita mendengar, kita dibimbing dan seterusnya, tetapi hakikatnya allamal insana ma lam ya'lam, itu yang memberikan ilmu kepada kita itu Allah. Nah, makanya dalam istilahnya itu ketika papan tulis atau kertas kosong lalu tiba-tiba aja ada tertulis tulisan, maka sebenarnya bukan salah si kertas, tetapi tanyakan. Namunnya kita bertakon, wahai kertas, kenapa maka ikam asalnya putih maka hakun ikam berigat-rigat? Ujar kertas, aku kada berdaya apa-apa, takutnya pulpen. Kembali kepada pulpen yang lebih tinggi yang ada di dalam dada kita, itulah yang disebut allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Allah mengajar manusia, memberikan ilmu kepada manusia dengan satu alat yang kada sama lawan kalam kita, tetapi itulah yang menulis di dalam hati kita. Itu sudah masuk ke alam nang lebih tinggi lagi. Ketika ditakuni kalam, kenapa wahai kalam ikam menulis macam-macam di dalam hati orang ini sehingga inya hendak daripada ilmu nang ada, lalu inya hendak dari hendak lalu macam-macam kelakuannya sampai tadinya menulis. Napa ujar kalam? Sebagaimana ikam menemukan kalam nang pertama pamulaan ikam temui, bukan inya nang salah, tetapi inya digerakkan oleh tangan, kaya itulah jua aku. Bukan aku nang bergerak tetapi ada nang menggerakkan aku, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Kayak itulah seterusnya nang sampai akhirnya sampai kepada satu kesimpulan bahwa memang pada hakikatnya kadada nang ampun perbuatan kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Itu ini sekadar untuk memperjelas tadi, menjelaskan nang kayak apa garang maksud faman ghalaba alaihi tauhidu hatta yara al-asya kullaha biyadillahi wa minhu fala yaghdaba ala ahadin min khalqih. Idh yarahum, karena melihat dia mereka itu musakharina fi qabdati qudratih, karena mereka melihat, karena dia melihat mereka itu ditundukkan Allah di dalam qabdatul qudrah, di dalam genggaman kudratnya Allah, kal qalami fi yadil katib, seperti pulpen di tangan orang nang menulis. Waman waqqa'a malikun, maka barang siapa waqqa'a itu arti waqqa'a itu menyetempel, memberi stempel oleh seorang raja. Sebenarnya maksudnya disetempel itu diputus, sudah diputus, ditetapkan oleh raja dan ditiken sudah oleh raja dengan stempelnya. Ditetapkan oleh raja bidarbi raqabatihi, dengan memotong lehernya. Ini raja nih memutus si A, aku tetapkan dihukum pancung, hukum bunuh, putus lehernya.
Itu raja nih, misalnya ada orang dapat surat tanda tangannya raja bahwa ikam sudah ditetapkan hukuman mati, nah oleh raja, dan ini tanda tangan raja atau ini stempel daripada raja. Lam yaghdab 'alal qalami, tidak mungkin dia marah kepada pulpen. Pulpen ikam nang manulis ini nah bahwa aku napa dihukum mati, kada, bukan pulpen nang bersalah. Tetapi raja nang memutuskan, aku aja pulpen napa nang ditulisakan orang itulah nang tertulis, aku kada ada daya upaya napa apa. Fala yaqdab, maka seharusnya, nah bila sudah sampai ke sini tadi itu pahaman kita bahwa segalanya itu diperbuat oleh Allah. Fala yaqdab, maka dia tidak akan marah ala man yadbahu syatahu, dia tidak akan marah kepada orang yang tadi menyembelih akan kambingnya, allati yaqutuhu, yang adalah itu makanan pokoknya, atau mencuntannya tadi itulah dicuntan orang, sembelih orang, dimakan orang, inya kada sarik. Kama la yaqdabu ala mautiha, sebagaimana dia tiada marah atas kematiannya. Idh yara adzabha, karena dia melihat baik nang disambali hurang kah, artinya dicuntan orang lalu disumbali hurang lalu dimakan orang, atau wal mauta, ataupun mati saurangan, minallahi azza wa jalla, sama aja daripada Allah Ta'ala juga. Fayandafi'ul ghadabu, maka hilanglah kemarahan bi ghalabati tauhid, dengan dikerasi. Dikerasi itu dikuasai oleh at-tauhid. Hatinya itu dipenuhi dengan tauhid sehingga kada ada lagi melihat gerak diam kecuali nang dipandangnya Allah, nang ampun perbuatan. La muharrika illallah, la musakkina illallah. Nah tambah lagi, wayandafi'u aidan, dan tertolak juga marah juga. Marah itu hilang juga bihusnidzan billah, dengan kita baik sangka dengan Allah. Ini sebagai tambahan pulang yaitu tadi apapun yang ditakdirkan Allah, apapun yang ditentukan Allah, walau kada nyaman, itu barataan bagus, ada hikmahnya. Seperti kehilangan, seperti kematian, seperti karena bala, seperti karena penyakit dan lain-lain, seperti kita dizalimi dan sebagainya, barataan itu gasan umat Islam itu kebaikan aja. Jadi dengan kita baik sangka lawan Allah, maka kita kada ada marah dengan apapun yang terjadi, karena memang ini adalah nikmat sabujurnya dari Allah, ini tanda cinta daripada Allah. Itu husnuzan billah ngarannya adalah wayandafi'u aidan, dan tertolak juga marah bihusnizan billah, dengan kita baik sangka dengan Allah. Wa huwa, nah penjelasannya kayak apa? Ayyara annal kulla, yaitu kita melihat nang pertama-tama bahwasanya seluruhnya minallahi ta'ala, berasal dari Allah, artinya berdasar ketentuan Allah, berdasar kehendak Allah. Wa annallaha, dan kemudian seterusnya bahwasanya Allah Ta'ala la yuqaddiru lahu, tiada mentakdirkan baginya, illa, kecuali ma fihil khairatu, kecuali apa-apa yang di dalamnya itu kebaikan gasan kita. Jadi bahwa seluruhnya takdir Allah, dan setiap nang ditakdirkan Allah gasan kita hakikatnya kebaikan. Warubbama, jadi misalnya aja boleh jadi takunul khairatu, kebaikan itu andaknya fi maradihi, ketika kita garing, itu boleh jadi kebaikan kita andaknya di dalam garing. Waju'ihi, kita kelaparan karena makanan kita dicuntan orang tadi padahal kita parlo, kebaikan kita ada di dalam lapar. Wajarhihi atau jurhihi, atau kebaikan kita ada di dalam luka, ini kita dilukai orang. Lalu kebaikan kita di situ, ada tahu apakah hikmahnya tuh, boleh jadi darah kotor banyak di dalam diri kita, atau boleh juga kita dengan luka tadi maka kita sabar dan lain-lain. Waqatlihi, bahkan boleh jadi dibunuh, di dalam dibunuh orang itulah kebaikan kita. Fala yaqdabu, kesimpulannya aja, maka dia tiada marah kepada orang-orang yang menyakitinya, orang-orang yang menzaliminya. Kama la yaqdabu, sebagaimana tiada marah dia alal fasadi, atas orang yang melaksanakan al fasdu tadi kepadanya, wal hajjami, orang yang melaksanakan bekam tadi kepadanya, li'annahu, karena bahwasanya dia melihat, yara annal khairata fih, bahwa kebaikannya itu ada di situ. Fanaqulu, nah inilah jawaban Imam Ghazali. Ini kan tadi seakan-akan berlawanan lawan
pernyataan Imam Ghazali kayak itu. Nah, dan kelihatannya bujur juga. Cuma kayak apa jawaban Imam Ghazali? Bahwa ada marah, bahwa kita marah. Ada di sini tadi kan bisa aja kada marah kayak itu. Ada Imam Ghazali model pasti marah, ujar Imam Ghazali kayak itu. Bila nang kita cintai itu dirusak orang, diganggu orang, diambil orang dan seterusnya. Ada nah ini tadi kada marah, alasannya macam-macam. Karena melihat di situ ada kebaikan, karena kita memandang tauhidul af'al, karena apa tadi misalnya lagi karena kita husnuzan billah. Fa naqulu, maka kami berkata menjawab pertanyaan atau pernyataan di atas. Hadza ala hadzal wajhi, ini nang seluruhnya ini tadi bahwa kada marah tadi ala hadzal wajhi, atas wajah ini yaitu tauhidul af'al tadi itu ghairu muhal, itu jawabannya memang itu kada mustahil. Artinya mungkin aja terjadi, mungkin terjadi. Walakin, nah akan tetapi, nah ini jawaban Imam Ghazali inilah yang penting juga kita pahamin. Ya kadang-kadang kita mendengar ilmu ini melewati pembicaraan benar aja, melewati pandiran benar aja, melewati teori benar aja. Nang kita merasa itu benar secara mutlak, benar secara pasti. Tetapi berbeda kalau lawan orang yang sudah mengalami. Jadi nang tadi penjelasan tentang tauhidul af'al itu secara teori. Bisalah sudah kita mengalami nang kayak itu, jawabannya belum pang lagi karena itu masih secara ilmiah benar saja. Adapun Imam Ghazali sidin itu bukan sekadar teori tetapi berdasarkan pengalaman. Dan ini pengalaman bukan pengalaman orang biasa tetapi pengalaman wali Allah Ta'ala, dan bukan wali biasa pulang, wali nang sampai tingkatan kutub. Karena Imam Ghazali itu kita percaya sidin adalah qutbul ulum, wali kutub. Nah, jawaban Imam Ghazali, penjelasan Imam Ghazali tentang tauhidul af'al tadi nang sampai kadada lagi marah dengan perbuatan orang nang zalim kepada kita, orang nang menyakiti kita. Walakin ghalabatut tauhidi ila hadzal haddi, tetapi dikerasi oleh tauhid, dikuasai oleh tauhidul af'al tadi itulah, ila hadzal haddi, sampai kepada batasan ini, batasan kada sarik lagi itulah. Kayak apakah orang menyakiti kita, dizalimi orang, disakiti orang, diambil orang harta, bahkan sampai kepada dibunuh orang dan seterusnya, lalu kita kada marah karena kita melihat ini kelakuan Allah, ini perbuatan Allah. Innama takunu kal barqil khatif. Nah ini nang berdasarkan pengalaman tadi itu. Hanya saja bisa terjadi, itu kada mustahil, bisa terjadi kayak itu nang disebut ghalabatut tauhid tadi itu, atau mungkin kalau bahasa orang tasawuf itu fana di dalam tauhid ngarannya itu, atau nang sampai kepada fanaul fana ngarannya. Itu bisa terjadi, tetapi ketahuilah di dalam kenyataan, di dalam prakteknya orang nang mengalami itu terjadinya kalbarqil khatif, seperti kilat yang menyambar. Maksudnya cuma sangat-sangat sebentar. Itu kenyataannya itu di dalam praktek. Kalau di dalam teori itu nyaman aja kita berteori itu, tetapi pernah lah mengalami itu, kita kada sadar lagi, kada ada melihat lagi makhluk nang ada itu cuma Allah nang berbuat. Itu terjadinya menurut Imam Ghazali itu kalbarqil khatib, taglibu fi ahwalin mukhtalifatin, itu mengerasi kepada seseorang tadi fi ahwalin, pada keadaan mukhtalifatin. Mukhtalifatin juga kah? Di nang lain itu ada mukhtatafatin, itu ya kalau lah fi ahwalin mukhtatafatin wala tadum. Kalau mukhtalifatin itu nang berbeda-beda. Kalau mukhtatafatin itu itulah ulun lebih cenderung itu mukhtatafah. Mukhtatafah itu ringkas, sekilas. Jadi fi ahwalin, pada keadaan nang sekilas wala tadum, dan tiada berkekalan. Jadi asal diberi Allah rasa nang kaya ini, rasanya orang nang kadada beisian af'al, nang kaya ini dihilangkan oleh Allah rasa perbuatan. Baik di dalam dirinya sendiri merasa kadada beisian perbuatan, melihat orang lain pun hilang perbuatan orang nang nampak perbuatan Allah. Itu cuma sebentar-sebentar, sakilas-sakilas, kalbarqil khatif, seperti kilat nang menyambar.
wala tadum dan kada berkekalan, kada kawan nang salawasan. Jadi secara ilmu benar aja, tetapi kalau secara rasa, secara zauk itu cuma sebentar. Nah, ini menurut orang nang sudah pernah mengalami. Nah, jadi kita jangan sampai kadang-kadang kita itu tapangaruh napa pandiran bener aja, pahaman bener aja, teori bener aja, daripada orang nang kada pernah mengalami juga. Nah, kayak itu. Jadi kalau Imam Ghazali berpandar itu bukan sekadar teori, bukan sekadar analisa, bukan sekadar pendapat, perkiraan, tetapi sidin merasakan. Nah, di dalam kenyataannya nangaran fana di dalam af'al itu cuma kalbarqil khatif. Ini menurut Imam Ghazali kayak itu tuh lah. Wa yarji'ul qalbu. Nah, imbanya sudah nang sakejap tadi merasakan hilang af'al, itu tahu pada saat itu bahwa nang di dalam teori tadi la fa'ila illallah itu sudah dirasakan Allah satu umat, imba itu dibulikakan Allah pulang kepada keadaan normal pulang. Dan kenapa? Karena amunnya sampai balawas-lawasan di situ hilang syariat jadinya. Dan sementara kita masih di dunia, kita masih napa ngarannya, kita masih berada di alam syariat. Karena sudah kada ada beisian daya upaya apa-apa itu, iya nang syariat kena kada berjalan. Ya di sini nang banyak maksudnya itulah banyak orang dengan ilmu benar aja tadi dengan pelajaran lalu dipasang-pasang dirasa-rasa dikiranya inya sudah berada di situ, padahal inya baru sampai kepada teori lalu dirasa-akan. Model kayak napa yo, kayak rasa napa lah, dirasa-akan rasa buah napa kayak itu, padahal di muntungnya tetap kada ada buah itu, dikiranya inya sudah model kayak itu, tapi kada lain orang nang merasa man lam yazuk lam yadri. Orang nang merasa lain lah lawan nang kada merasa. Sakadar tahu benar aja, walaupun bagus aja tahu tuh bagus, itu disebut ilmu yakin. Tetapi balain lawan nang ngaran ainul yakin, balain lawan nang hakul yakin. Dan kalau ulama itu paling tinggi, ulama itu sampai kepada ilmu yakin. Tetapi para arifin billah itulah mereka nang merasakan kepada hakul yakin ataupun apa tadi ainul yakin atau hakul yakin, itulah nang disebut zauk, ngernya rasa. Dan ini kada kawa dipaksa-paksa akan, itu diberi Allah. Dan orang-orang yang diberi oleh Allah tadi rasa ini tadi, ia merasakan itu kebanyakannya tadi kalbarqil khatif. Nah, lalu karena dikembalikan, jadi makanya menang kisah Isra Mi'raj itu mulai tulak sampai datang Nabi kita kayak itu, walaupun panjang kisahnya, tetapi disebutkan bulik pulang Nabi bajajak di tanah pulang, jaka bahasa kita asal bajajak di tanah, lalu naik sampai ke langit ke-7, ke Sidratul Muntaha, ke Aras, ke Mustawa dan seterusnya. Tapi pahabisannya bulik pulang ke tanah syariat ngarannya itu bakas karabahan Nabi itu masih panas. Napa artinya satu mat benar. Itu kisah Isra Mi'raj tuh kayak itu walaupun amun dirinciakan panjang benar kisahnya tetapi kayak itu keadaannya tuh kalbarqil khatif. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan itu tafsirnya ba'dun minal lail, sebahagian daripada malam, kadang sama lamanan tuh kada. Nah, imbanya sudah tadi merasakan tadi kisah nang wali-wali tadi nang ngaran tauhidul af'al dirasakan, imba itu dibulikakan Allah. Wa yarji'ul qalbu ilal iltifati ilal wasaiti. Lalu kembalilah hati kepada menoleh kepada wasait, kepada sabab. Wasitoh ini artinya perantara iya tadi hakikatnya Allah, tetapi tak pandang yo makhluk. Makanya di sini kayak anaknya syariat Jadi bukan berarti sudah tahu Allah berataan lalu kita sakahandak berbuat melanggar hukum Allah, kada kawa. Si maling kambing tadi tetap baik di dunia itu mesti ditatak tangan, jaka model kayak hukum Islam tuh di akhirat kayaknya disiksa, dihukum di neraka. Walau pada hakikatnya tadi itu Allah ampun perbuatan, tetapi secara zahir syariat tetap berlaku. Jadi makanya tadi wa yarji'ul qalbu ilal iltifat, akan kembali hati kepada manoleh ilal wasait, kepada perantara sabab musabab ini. Rujuan tabi'iyan, itu kembalinya secara tabiat manusia kayak itu. Memang di dunia diulah Allah kayak itu. Dunia itu negeri syariat.
Dunia itu negeri sabab musabab. Dunia itu negeri sunnatullah wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. La yandafi'u anhu, tiada bisa tertolak daripadanya. Walau tasawwara zalika, boleh dibaca tusawwira, boleh aja. Walau tasawwara zalika, kalaulah terupa itu alat dawam berkekalan. Nah, ada orang siang malamnya berada di dalam tauhidul af'al, dasar bujuran ini nang fana bujur sampai kepada zauq misalnya, atau seandainya ada nang kayak itu. Napa la tasawwara li Rasulillah, ini saya tergambar bagi Rasulullah, maka orang yang paling pantas adalah Rasulullah. Ujar Imam Ghazali nih, jakanya ada orang nang kayak itu tak. Fa innahu kana yaghdabu. Nah, lalu dalil bahwa Rasulullah pun mengalami itu langsung kembali kepada sebagai manusia biasa pulang kayak itu tak, kembali kepada duduk di syariat pulang. Itu napa dalilnya, buktinya karena maka bahwasanya Rasulullah marah hatta tahmarra wajnatah, sehingga merah kedua pipinya Rasulullah. Jadi kalau Rasulullah itu marah, itu sampai merah kedua pipi, bahasa kitanya tuh itu muka beliau lah keseluruhan tuh disebut sebahagian dikehendaki habang muha Nabi kalau sudah sarik kayak itu. Hatta qala, sehingga Sidin berkata, Rasulullah bersabda, Allahumma ya Allah, ana basyarun, ulun ini manusia, bukan malaikat. Aghdabu kama yaghdabul basyaru, ulun marah sebagaimana marah manusia. Nengaran manusia bisa marah itu wajar. Bahkan menyakada marah itu dipertanyakan manusia juga akadakah, karena marah tadi berkaitan dengan sesuatu yang kita cintai lalu dilanggar orang lah. Ulun manusia, maka ulun marah sebagaimana manusia pun marah. Itu ujar Nabi, fa ayyuma muslimin, maka siapa saja daripada orang Islam, sababtuhu, ulun caci maki, aula antuhu, ini misal lagi marah tadi itu lalu ulun ada mencaci maki seseorang, atau ulun malaknat seseorang, au darabtuhu, atau ulun memukul seseorang, faja'alha minni, maka jadikanlah perbuatan ulun itu, baik caci maki ulun, laknat ulun, atau pukulan ulun, minni daripada ulun itu, salatan alaihi, itu sebagai doa lah baginya, itu sebagai rahmat baginya, itu wa zakatan, dan pembersih baginya, wa qurbatan, pendekatan kepada engkau, tuqarribuhu biha ilaika, mendekatkan ia dengan sebab seluruh perbuatan ulun itu kepada engkau, yaumul qiyamah, pada hari kiamat. Wa qala Abdullah, jadi itu tadi dalil itu bahwa Nabi pun bisa marah, bahwa Nabi masih memandang wasaid, masih memandang sabab, karena di dalam memandang sabab inilah hukum syariat berlaku. Amunnya kita kadeta pandang lagi sabab, ini Allah ampun perbuatan, ini Allah, di mana kita memandang syariat. Nah, jadi makanya tuh kalau secara ilmu hakikat, nah makanya itu simpan aja di dalam hati kita. Tahu aja bang, sudah ini Allah ampun perbuatan segala-galanya tak. Disitulah makanya kita supaya lebih sabar, tadi lebih mampu mengendalikan marah. Ada marah tetapi tahu ini dari Allah, lalu kita disuruh tahan, kendalikan marah kita, disuruh sabar. Tetapi beda tadi dengan orang nang fana di dalam apalnya kan ada marah sama sekali, tetapi itu secara teori kadakawa balalawasan, itu cuma kalbarqil khatif, ingatakan itu. Wa qala Abdullah ibnu Amr ibnu al-As radhiyallahu anhuma, sahabatlah, salah satu penulis wahyu, menulis hadis daripada Rasulullah. Ya Rasulullah, ujar Sidin, wahai Rasulullah, aktubu angka, aku akan menulis daripada engkau, kullama qulta, apa-apa yang engkau katakan, fil ghadabi war ridha, pada waktu engkau marah dan pada waktu engkau ridha. Ini minta izin, napa aja nang pian katakan, di waktu pian marah, di waktu pian kada marah, hendak ulun tulis.
Faqala uktub. Nah ini nih, silahkan, ujar Nabi. Fawalladzi nafsi fawalladzi ba'atsani bil haqq, maka demi Allah yang telah mengutus aku dengan sebenarnya, nabiyan sebagai seorang nabi, ma yakhruju minhu, tiada keluar daripadanya illa haqqun, kecuali kebenaran, wa asyara ila lisanih, dan sambil menunjuk beliau kepada lidahnya. Artinya ma yakhruju minhu, sambil Nabi menunjuk lidah, kada keluar daripada muntungku ini, daripada lidahku ini, kecuali yang benar. Artinya baik aku marah ataupun kada marah, itu kada nang batil, kada nang bertentangan lawan syariat. Silakan tulis, waktu aku marah sekalipun. Nah, tetapi di sini yang kita ambil adalah berarti Nabi bisa juga marah. Cuma di waktu marah sekalipun Nabi tetap kada keluar daripada syariat. Artinya apa? Artinya yang pertama, marahnya Nabi memang karena disuruh marah, marahnya karena Allah. Yang kedua, kata-kata Nabi di waktu marah pun tentunya untuk melajari orang supaya jangan melanggar syariat. Kada ada nang sampai melanggar syariat dari Nabi, malah menyuruh orang supaya kembali kepada syariat. Falam yakul, dan tiada berkata Nabi kita, inilah aghdabu, aku kada pernah marah, kada kaito. Silahkan, aku bisa juga marah, ujar Nabi, tetapi di dalam marah sekalipun aku kada berkata kecuali nang benar. Walakin qala innal ghadaba, akan tetapi bersabda Rasulullah, berkata beliau, innal ghadaba, bahwasanya kemarahan sidin, la yukhrijuni, tiada mengeluarkan aku anil haq, daripada kebenaran. Ai la a'malu, nah maksudnya daripada tiada mengeluarkan aku dari kebenaran tuh, la a'malu bimujibil ghadabi, tiada aku mengerjakan dengan yang diwajibkan, yang dituntut oleh sifat marah tadi. Karena biasanya marah itu nang kada terkendali, dan itu akan memperbuat sesuai tuntutannya, yaitu hendak membinasakan, itu nang batil. Ada ini kada marahnya terkendali sehingga nang diucapkan itu nang memang disuruh oleh syariat. Wa ghadibat Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah, pernah juga marah Siti Aisyah radhiyallahu taala anha maratan, pada satu kali. Faqala laha, jadi yang pertama di sini sahabat Nabi, bini Nabi bisa juga marah. Jadi Nabi tadi bisa marah, sahabat bisa bini Nabi bisa marah. Jadi artinya marah tuh wajar aja kayak itu tuh. Padahal mereka adalah yang lebih ahli tauhid daripada mereka. Kayak itu pulang dah. Jadi ini kisah Siti Aisyah nih, pada satu hari marah. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkata baginya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bini lagi marah. Nah, ini bagus juga nih lah, gasan pelajaran nih kayak menghadapi bini kalau lagi marah. Nah, Nabi kayak apa? Nah, ujar Nabi lawan bini sidin nang lagi marah tadi, malaki, apa bagi engkau? Ada apa engkau ini? Ja'aki syaitanuki, telah datang kepada engkau oleh syaitan engkau. Nah itu aja kata-kata Nabi itulah. Cuma hebatnya apa nah? Hebatnya bini sidin alim juga, jadi paham dengan kata-katanya. Malaki ja'aki syaitanuki, bahwa ini kam dengarannya ikam didatangi syaitan dan ikam turutakan, kayak itu maksudnya aturannya. Jangan le syaitan datang itu jangan diturutakan. Faqalat wa malaka syaitanun, pian pang kada ada baisian syaitan kah? Nah balaluan kayak itu aja tah. Sehingga pian tahan kada marah. Qala bala, kada aja Nabi, kada kayak itu. Walakinni, artinya aku ni ada juga baisin syaitan kayak tah. Walakinni da'autullah, tapi aku sudah berdoa kepada Allah. Fa'anani alaihi, lalu aku ditolong Allah atas syaitanku. Fa aslama, maka inya menyerah. Aslama itu boleh diartikan menyerah, tunduk, bisa juga diartikan masuk Islam. Cuma sebenarnya yang lebih pas itu tunduk, menyerah, tunduk. Walaupun ada orang mengartikan Pak Aslama maka dia masuk Islam. Syaitannya Nabi masuk Islam. Cuma kita paham di sini kata itu. Yang lebih tepat tadi Pak Aslama, maka tunduklah syaitanku, falam ya'murni, dan tiada menyuruh oleh syaitanku tadi kepada aku illa bil khair, kecuali kebaikan. Nah,
walam yakul la syaitana li, dan Nabi kada berkata aku kada ada bisian syaitan, kada. Nabi pada aku ada juga syaitan, tapi aku berdoa lawan Allah minta tolongnya, lalu aku ditolong Allah sehingga syaitanku tadi tunduk, sehingga inya kada menyuruh lagi kejahatan lawan aku, tetapi malah inya menyuruh kebaikan. Nah, kayak apa penjelasannya? Ini nang penting, nah ini jarang-jarang ada ini nah. Wa arada, dan nang dikehendaki oleh Nabi. Nah, ini menurut Imam Ghazali ini nang penting nah supaya kita jangan salah paham. Wa arada syaitanal ghadabi, nang dikehendaki di situ syaitan di situ adalah ia marah. Jadi syaitanal ghadab itu ia syaitan tadi dimaksud ghadab. Jadi bukan sakad model kayak makhluk nang beikong itu kada. Arti syaitan di situ syaitanul ghadab itu iya syaitan iya ghadab. Itu idhofat musyabbah bih tah. Jadi syaitan itu buat marah tuh diumpamakan kayak syaitan. Itu tunduk. Jadi maksudnya tadi kemarahan kok ada juga, tapi aku minta tolong lawan Allah supaya marah ini tunduk, sehingga kawa aku kendalikan, sehingga kapan aku marah itu adalah ketika memang marah nang disuruh oleh Allah. Itu artinya walam ya'murni illa bi khair. Marahku itu kada mau kecuali untuk kebaikan. Marah karena Allah ngaranna. Nah, jadi ada kayaknya marah karena Allah, ada ridho karena Allah, benci karena Allah, cinta karena Allah. Nah, itu nang bujur. Lakin qol, akan tetapi berkata beliau, la yahmiluni ala syar, tiada membawa dia akan daku kepada kejahatan, karena tadi fala ya'muruni illa bil khair. Wa qala Aliun radhiyallahu taala an, berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu taala anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdabu lid dunya. Nabi kada pernah marah kalau masalah urusan dunia. Jadi kalau urusan dunia misalnya tadi ya contohnya harta diambil orang dan sebagainya, atau bahkan ngasidin disambati orang macam-macam lah, kada marah. Fa idza aghdabahul haqqu, tetapi apabila memarahkan akan beliau oleh satu kebenaran, lam ya'rifhu ahadun, tiada yang mengenal akan beliau oleh seorang pun. Kalau memang nang disuruh marah, nah itu nang marah karena Allah tadi ta. Tiada yang mengenal akan beliau, model kayak kada pinandu lagi sidin syarek sudah berubah 100%. Walam yakum li ghadabihi, dan tiada yang berdiri bagi marahnya, artinya kada ada nang kawa syai'un hatta yuntasara lahu, sehingga ditolong akan dimenangkan baginya, kecuali nang dimarahi Nabi tadi dihilangkan. Artinya misalnya ada syariat nang dilanggar, hukum Allah nang dilanggar, disitulah Nabi marah, dan kada kawa maampih marah Nabi kecuali sudah dihilangkan tadi nang pelanggaran tadi. Dan karena memang Nabi disuruh oleh Allah marah, jadi ada nang marah nang disuruh. Fakana yaghdabu alal haq, dan adalah marah beliau itu atas hak, atas kebenaran. Wa in kana ghadabuhu lillah. Nah, jadi ini kata-kata Imam Ghazali inilah, maka adalah Nabi marah fakana yaghdabu alal haq. Jadi Nabi marah di situ nang penting tadi tuh, walaupun marahnya Nabi itu ketika memang di situ disuruh marah alal haq ngarannya. Wa in kana ghadabuhu lillah, walaupun marahnya itu karena Allah, fahuwa iltifatun ilal wasaid. Nah, di sini tadi kita kembali kepada kisah nang tauhidul afal tadi. Itu di situ ngarannya kita memandang kepada wasitah alal jumlah secara keseluruhan. Artinya amunnya orang kada pandang wasitah lagi, pandang Allah kada ada lagi marah. Nah, tapi buktinya Nabi marah. Berarti kembali kepada syariat ngarannya tah. Dan memang kayak itulah keadaannya tah. Jadi jangan dikira wali-wali itu kada ada lagi melihat makhluk. Nah, ada Allah Ta'ala aja kada kayak itu secara teorinya, banyak di dalam prakteknya kembali duduk di syariat. Ingatakan dunia ini adalah negeri syariat. Bal kullu man yaghdabu. Nah, ini bahkan tambahan lah lagi nih. Bahkan setiap orang nang marah ala man ya'khudhu darurata qutihi wa hajatihi. Oh, kita marah atau siapapun marah dengan orang nang mengambil hajat nang paling penting daripadanya, seperti makanan pokoknya tadi. Allati labudda lahu fi dini, yang tiada boleh tidak di dalam urusan agama. Ini nang pentingnya tuh. Jadi walau tadi urusan sandang pangan papan itu
bukan semata-mata dunia, tetapi itu berkaitan dengan akhirat kita. Amun kada makan kayak apa kita hendak beribadah, amunnya kada menutup aurat kayak apa kita hendak beribadah, amun kada ada tempat tinggal kayak apa kita hendak mau urus keluarga kita. Jadi ketika kita marah dengan orang-orang, nah itu hitungannya marahnya karena Allah, karena ada kaitan lawan agama. Fa inna ma ghadaba lillah ghadiba yaghdabu fa inna ma ghadiba lillah, hanya saja marahnya karena Allah. Wa fala yumkinul infika ka anhu, dan tiada bisa terlepas daripada marah tadi. Nah boleh jadi ya qad yafqudu, kadang-kadang memang hilang aslul ghadabi, ada nang kada marah sama sekali ta fima huwa daruriyun, padahal itu penting. Kenapa maka sampai hilang? Kehilangan makanan tadi kada marah, kehilangan pakaian kada marah, dan lain-lain lah nang daruri nih, nang sangat penting. Idza kanal qalbu, nah bisa terjadi seseorang kada marah apabila hatinya masyghulan dibimbangkan, disibukkan bidaruriyin, dengan sesuatu nang sangat penting juga, ahamma minhu, tetapi lebih penting daripada nang sabuting tadi. Jadi ini penting, lalu diganggu orang kada marah sama sekali. Kenapa? Karena hati kita sedang sibuk mengurus sesuatu yang kita anggap lebih penting daripada itu. Nah itu bisa terupa kayak itu, bisa tergambar kayak itu. Fala yakunu fil qalbi muttasaun, maka pada waktu nang kayak itu tiadalah ada di dalam hatinya itu muttasaun, keluasan lil ghadabi, bagi marah, listighalihi, karena hatinya sedang dibimbangkan bi ghairihi, dengan sesuatu nang lain ini dianggap lebih penting. Fa inna istighraqal qalbi bi ba'dil muhimmat, karena tenggelamnya hati seseorang dengan sebahagian nang penting-penting, yamna'ul ihsasa, itu akan mencegah dia merasakan bima adahu, dengan apa-apa nang selainnya. Jadi walaupun ini penting juga, tetapi ada nang lebih penting. Kadang-kadang kita kada peduli lagi, biarlah sudah hilang itu, nang penting ini jangan hilang. Model misalnya hartanya hilang kayak itu, tapi misal kebakaran, lalu ini kada peduli hartanya hilang, tam penting anaknya bininya kawa diselamatkan misalnya. Nah pada saat itu itu kenapa? Karenanya menganggap bahwa anak bini lebih penting daripada mengurus harta, dan bisa terjadi kayak itu. Wallahu alam. Karena sambungannya wahada kama anna Salman lamma syutima. Nah, ini insyaallah karena contoh-contohnya nih, ada orang yang seharusnya marah, tadi biasanya marah sebagai manusia, tetapi malah kada marah. Kenapa? Karena sidin lagi mau urus sesuatu yang lebih penting daripada itu. Itu alasannya tadi, karena ada beberapa contoh insyaallah. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan segala macam bala, wabah, penyakit, dan segala musibah-musibah yang lain yang sedang terjadi segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya, dan dari negeri kaum muslimin secara umum. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya, diberi kekuatan sabar menerima segala cobaan nang garing kekawanan kita, keluarga kita, mudahan segera disembuhkan Allah. Kemudian nang meninggal mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'aiba mu'allimina anna wa la tazib barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi fi jami' at-ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum insyaallah.